Lang kethe hemrit kanglo. Pini Paiphai niphai 18 arni, lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo, Kohora Phumen Ingti arong along, adap porphai 1 ra achitim pen khonta 3 an arve janglet mate arve theparpik ajok lang kethe kevang pen hemrit lang kanglo. Lasonsi hemrit, bari bathung, chotun chodang, soksang an setame lang kanglum-et pen ajok kangchir kalang-et pen chechak nanglo. Don 13 sose ahem lang ingno. Lapen chek kaipho adolok setame lang kethe pon rai ajok rong arat atum hithi kulat lapen school kedun asomar atum school dun longle dondok pusi rat atum pen choningri. Lasi kesung kepho atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Duarbagori local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan nangrap tha pusi kesung kephovek atum pen choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Tuve nelitum dak Kohora Phumen Ingti arong, mane tuve jirlo pen arve kethe pen ajok nelitum dak erong arat, mane nelitum don 30 ra kepho ni do, sitame kangnung ni ke don 10 ni si dolo, sita lang kethe ok joni lake nelitum PWD atovar along lang kethe tu. Si nelitum dak arong atum ke ining tuve pen kedo kethak pen meyang along alongle, lapen chotun chodang alongle kangchir kalang-et si dolo, lang kethe pen ajoine. Lasi nelitum keduk kesung alam ke lalo je nelitum Kohora, nelitum dak don 10 sose arat ahem lang kanglum. Nelitum theklonglo tame. Sita akhar nu ke dam un-edetlo, sita dak tovar adung ihem pensi nelitum an dam unchot, dam vang unchotlo. Sita baki ahem an ke nelitum dam un-edet, panong ke hormu hotar thanok ne. Sita laso ateng pute dak tovar adung an jongsi la-an lo putangte, hala ingdai muchot kedo atum ke, atum ke hormu hotar ta hingnopi kan pu bom pe di pen nanglok kecho sang han pen nanglok angton si kave sedilo ke. Lang kethe pen chotun chodang longle, ajat longle. Nanglitum tame theklonglo. Ante alang ke non kethe bom alang ajat ma mate kesan sonsi theklong? Alang non si nangthe bom ajat lang theklong. Alang. Tangte nanglitum la non ladak la, ilitum la local MAC lo ba Education EM akehai Richard Tokbi along pini nanglitum kachiningri ason padoji ma? Kachiningri ason ke lalo je alangli ta vang pen dak rong lang kangsonte. Alangli tame non si nelitum birta pale lang hati. Alangli tame kevang ke helo jang pen ajoine vang tong thek tame. Hai. Athe dak det tong kesung kepui kali. Do-olang tuve avarve kethe hadai thor dai huri dolom ra ta do-olang apot. Sitame nelitum ahin pen ta chiningri alam lalo. Apor alangli do pusonte vangrai asonte mesen ma. Alam kerap longte. Kerap longte, ya bang lo. Nangli men chethan ik than de? Neli men ke Pradip Terang. Choro ik. Ning duk alam pen lo. Patuve baji 1 apor alam pen arve ekdom iri repin pen kejang ajoine non Kohora Phumen Ingti arong adon tin ta lasonsi lang inglumlo. Baji 1 alom pen arve kejang, nera nepera janglo, lasi non lason kadokave hem ta lang kanglumlo. Lasi achanok lason kedokok apot mane ningduklo. Manghumeme ason. Manghumeme asonlo jo. Lasi ghonta 1 2 angbong si kadokave hem bari bithung anta inglum-etlo. Si non hem arlo ta kelutji aphansi angring dolo.